si tuhu-tuhu. Lias atendu jaminen geluhku. Teguhndu aku ku bas dalinndu, oh Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pediatndu aku erdalan sisada, kune mberat banku. Kupetetap me ukurku man bandu saja, puji sembahku bandu. O Kesah Badia bengketi, lah min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu tanku meteguh. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku, puji sembahku bandu. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah seh rasa lalap, seh rasa lalap. Kam Yesus Kristus maba dame si bereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan, arapenku la pernah bene. O Kesah Badia bengketi, lah min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu tanku meteguh. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda igelari pe Minggu Kantate, Minggu rende muji Tuhan. Manusia itepa Dibata guna muji ras mpebediaken gelarNa arah perukuren, pengerana, ras perbahanenta. Arah Minggu Kantate enda, ibabai kita lebe ngejapken ras ngidah keleng ate Dibata si jadi ulu keriahenta, guna nehken pujin-pujin, sebab kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras memuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Ia alu pusuh si ersikap, guna ngidah kiniulin Dibata, ras alu pusuh si dem alu pujin ras pengataken bujur. Rende kita Kitab Ende-enden nomor 399 ayat 1 ras 3. Mari sura puji Tuhan, endesken ende-enden riah. O Surga, doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak riah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari sura puji Tuhan alu ukur ras tendinta, sabap Kam mehuli kap, o Dibata. Pulahindu aku i bas kiniseran doni enda. Kupuji Tuhan, haleluya. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak riah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kiniulin nggeluh, I bas gelar Yesus Kristus, si metunggung ngaloken puji-pujin, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren. Endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Kolose 3 ayat 16. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 249 ayat 1 ras si peduaken. Berita kerna perbahanen Dibata. Andiko seh kal muliana Dibatanta. IaturkenNa doni enda seh maka sikap kal jadi ingan nggeluh man kerina tinepa. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah terang si ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Kemulian Dibata teridah arah lau maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah deleng-deleng si meganjang, juma ras sabah, sinuan-sinuan si meratah bage pe pagi si enggo megersing. Bage pe kerina rubia-rubia si meliar ras asuh-asuhen kerinana itepandu alu mehuli. Haleluya, haleluya, haleluya. O Kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merana, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepaNa. O Tuhan, dosangku namburi matangku, guna ngidah kemulianNdu i bas ulina tinepaNdu. E maka la aku ngasup muji Kam. Tuhan enggo mpetangkas kiniulinNa i bas diri manusia. O Tuhan, megati la kugejap, maka aku itepaNdu mulia mehaga bagi Kam, seh maka la turah ukurku muji Kam. Tuhan enggo mpekena-kena kegeluhenta, erkelang-kelangken temanta manusia, bage pe arah kiniulin tinepa si deban. O Tuhan, megati lepak pengertinku, subuk nandangi temanku manusia, bage pe nandangi tinepaNdu si mehuli enda. Lupa aku muji gelarNdu dingen jagai doni enda. O Tuhan, alemi kal dosangku. Mari sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 394, ayat si pemena ras si pelimaken. Berita Pengalemi Dosa. Selaku persuruhen Dibata aku nehken kataNa man banta. Kerina kita si ngakuken dosanta, nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas ukurndu, Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanenndu si jahat." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 402, ayat si pemena ras si peteluken. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Ulangen 31 ayat 14 seh 22. Bagenda Kata Dibata. Perentah Tuhan si pepudina man Musa. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Lanai kam ndekah nggeluh. Lebuhken Josua, baba ku Kemah Perjumpan, maka banci Kubereken man bana perentah-perentahKu." Lawes Musa ras Josua ku kemah e. E maka teridah Tuhan man Musa ras Josua i je, i bas binangun embun si pajek deher pintun kemah e. Nina Tuhan man Musa, "Lanai ndekah mate me kam. Kenca kam mate, bangsa enda lanai setia man bangKu, janah ilanggarna perpadanen si Kubahan ras ia. Itadingkenna Aku, isembahna dibata-dibata kalak perbegu si ngiani negeri si nandangi ibengketina e. Adi jadi si e, tentu merawa Aku man bana. Kutadingken ia, e maka kernep ia, melala mara si masangat jadi man bana. Jenari maka ietehna maka si e kerina jadi man bana erkiteken Aku Tuhan Dibatana lanai ras ia. E maka la Aku nggit nampat ia i bas paksa si e. Erkiteken enggo ibanna si jahat dingen nembah ku dibata-dibata si deban. Genduari suratkenlah ende-enden enda, ajarken man bangsa Israel, maka ende-enden e jadi saksingKu man bana. Kutamaken ia ku negeri si dem kebayaken dingen mehumur e, sue ras si enggo Kupadanken man nini-ninina." I jah banci ia ndatken nakan bagi ate-atena, janah ia nggeluh i bas kesenangen. Tapi nilah me ia, isembahna dibata-dibata si deban. Itulakna Aku, ilanggarna perpadanenKu. E maka melala mara jadi man bana. Tapi ende-enden enda tetap iendeken sinursur-Na, jadi saksi ngelawan ia. Sebab genduari pe, ope denga Kutamaken ia ku negeri si Kupadanken merekenca man bana, enggo Kueteh perukurenna." I bas wari e ka isuratken Musa ende-enden e, janah iajarkenna man bangsa Israel. Si berem kerna pengogenta i bas si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Guna megiken Kata Dibata ras kita ertoto, toto kita. Terpuji gelarNdu, Tuhan Dibata kami, tangkas igejap kami keleng ateNdu nemani engkawali negu-negu kami ndalani wari-wari geluh kami. Seh paksana ate kami megiken KataNdu, ngerana kami dur pustakaNdu si badia, pake serayanNdu ngelayasisa, bereken pengertin man perpulungenNdu guna ngangkaisa, jenari bereNdu gegeh man kami kerina guna ndalankensa. I bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan Dibata, Kata Dibata bagi si niaturken gerejanta man banta minggu enda, ibuat i bas Kitap Ketangkasen, bindu 12, ayat 10 seh 17, dalam bahasa Indonesia, Wahyu 12 ayat 10 sampai 17. Ogeken kami man banta nina bagenda. Jenari kubegi sora megang i Surga nari nina, "Genduari me paksana Dibata ngkelini bangsaNa, genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa, sebab si nalahken senina-seninanta, e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi, enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna. Janah senina-seninanta e la engkelengi kesahna seh mate, e maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas. Tapi andiko cilaka me doni enda ras lawit, sebab Iblis enggo nusur ku kam, janah merawa ia, sebab ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten lit i bas ia. Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabang rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungen. I ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa, ras setengah paksa, ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e, atena ngombakkensa. Tapi isampati doni diberu e, talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai, e maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban. E me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata, sue ras si ipetangkas Jesus, janah naga e tedis i babo, kersik i tepi lawit. Mejuah-juah, selamat wari Minggu kerina perpulungen Tuhan, secara khusus GBKP Runggun Kuala, bage pe kerina kami bas runggun-runggun si deban si tiap mingguna banci kita beribadah bersama. Minggu enda igelari Minggu Kantate, i bas bahasa Latin si ertina Minggu Rende Muji Tuhan, Minggu bernyanyi bagi Tuhan. E maka teks bahan khotbah wari enda sebenarnya dalam bentuk nyanyian. Isi nyanyian e me nyanyian kemenangan i surga. Sebab kenapa? Baru saja iblis dan semua pengikutnya kalah melawan Mikael, malaikat pelindung. Janah ibenterken me ia ku doni. E maka lit ende-enden kemeriahen i surga sebab iblis enggo italuken. E maka duduk persoalan peperangan enda ndai dimulai dari ayat 1, lit i je gambaran si ibereken Rasul Johanes si ngidah pengenehenen enda, e me teridah sada pengenehenen, ada sebuah penglihatan, i ja lit sekalak diberu. Diberu si berjubahkan cahaya matahari nina, janah bermahkotakan 12 bintang. Dia dalam kondisi mau melahirkan. Lalu tampak penglihatan lain, ada seekor naga berwarna merah, begitu marah melihat perempuan ini, dan dia menunggu si perempuan ini untuk melahirkan, supaya segera menelan, memakan anak yang akan dilahirkan itu. Dan dikatakan bahwa anak yang dilahirkan itu adalah anak laki-laki, dan dialah yang akan menggembalakan segala bangsa. E maka, anak yang lahir ini direbut dan dibawa ke surga. Lalu terjadi peperangan naga dan pengikutnya, yaitu gambaran dari iblis. Lalu ketika iblis kalah melawan malaikat yang dipimpin oleh malaikat Mikael, iblis dilemparkan ke bumi. Sesampainya iblis di bumi, dia sadar, lalu waktunya tidak banyak lagi. Dia memburu kembali perempuan yang melahirkan itu, lalu perempuan yang melahirkan itu diberikan dua sayap baginya untuk terbang, lalu jauh dari ular itu. Ketika ular itu sadar, dia memerangi keturunan perempuan ini di seluruh belahan dunia untuk mau membinasakan keturunan dari perempuan yang sudah melahirkan tersebut. Kai kira-kira arti penglihatan Johanes i bas kitab Ketangkasen enda? Maka Yohanes menyampaikan apa yang dia lihat menjadi sebuah kitab Wahyu ditujukan kepada orang Kristen di bawah pemerintahan Kekaisaran Roma yang banyak mendapat tekanan, penyiksaan, dan aniaya, bahkan banyak yang dibunuh sampai mati. Jadi, penglihatan Yohanes ini menjadi semacam pesan secara simbol kepada umat Kristen yang teraniaya. Tapi karena Rasul Yohanes tidak memakai nama, tapi memakai bahasa simbol, itu memberi kita banyak ruang untuk menafsirkan apa arti cerita, termasuk dalam bentuk nyanyian bahan khotbah kita hari ini. Si pertama kal lebe, ada perempuan yang mau melahirkan dan naga itu ingin mau memakan anaknya, karena anaknya inilah yang akan menjadi gembala, juru selamat bagi segala bangsa. Kalau kita menoleh kembali, membuka kitab pertama dalam sejarah keselamatan i bas Pustaka Si Badia, ketika manusia jatuh ke dalam dosa dalam Kejadian 3, ada satu permusuhan yang Tuhan ciptakan antara keturunan perempuan dan keturunan ular. Tuhan katakan kepada ular, "Aku membuat permusuhan antara keturunanmu dengan keturunan perempuan ini. Keturunan perempuan ini akan menghancurkan kepalamu dan engkau akan memagut tumitnya." Kesusuren diberu enda iperperkenna me takalndu, janah itakutndu me pagi tukul-tukulna. Inilah nubuatan pertama tentang Mesias yang lahir dari rahim perempuan. Ular yang memagut tumit laki-laki anak keturunan dari perempuan itu bicara soal kematian Yesus di kayu salib. Janah iperperkenna me takalndu, Dia akan menghancurkan kepalamu. Terbukti pada hari Paskah, Yesus menghancurkan kuasa kematian dan bangkit dari kematian. Jadi, perempuan yang melahirkan anak laki-laki sebagai juru selamat segala bangsa, berdasarkan kisah penciptaan ini adalah semacam mengingatkan kita kembali bahwa mulai dari kejatuhan manusia ke dalam dosa, sudah ada peperangan antara manusia dengan iblis. Dan di dalam kitab Wahyu ini, kitab Ketangkasan, menjadi sebuah puncak dari peperangan rohani tersebut. Lalu, di dalam sejarah bangsa Israel, Israel digambarkan bagai seorang ibu sebagai sebuah bangsa. Ada 12 bintang mengelilinginya. Sebagian orang mengartikannya ini sebagai 12 dari suku bangsa Israel. Salah satu suku dari bangsa Israel, suku Jehuda. Dari Jehudalah lahir Raja Daud, dan keturunan Raja Daudlah Yesus, Sang Mesias, yang menjadi juru selamat bagi segala bangsa. Dan ular yang berusaha untuk membunuh perempuan itu dan anak dalam rahimnya, kita melihat di dalam Perjanjian Lama. Bangsa Israel berulang kali mengalami tekanan, aniaya, hampir-hampir dibinasakan. Ketika mereka dibuang di Mesir, bahwa Raja Firaun memerintahkan semua anak laki-laki supaya dibunuh, supaya tidak ada keturunan mereka selanjutnya. Keluar dari Mesir, mereka mengalami penganiayaan padang gurun. Begitu banyak musuh-musuh di antara bangsa-bangsa di sekelilingnya ingin membinasakan mereka. Dan kita ingat juga, mereka dibuang ke pembuangan, hampir-hampir saja menjadi binasa. Bahkan cerita kitab Ester menceritakan ada seorang perdana menteri bernama Haman yang ingin membinasakan seluruh bangsa Israel. Pembinasaan Israel berarti pembinasaan seluruh bangsa Israel, berarti tidak ada lagi keselamatan bagi manusia melalui Yesus Kristus. Lalu pada Perjanjian Baru, kita melihat bahwa cerita di dalam Wahyu 12 ini terulang kembali ketika Yesus lahir di Betlehem, bahwa Herodes yang mewakili rencana iblis untuk membinasakan Juru Selamat, Herodes membunuh semua anak laki-laki supaya tidak ada yang lahir namanya raja orang Jahudi yang adalah juru selamat bagi segala bangsa. Lalu perempuan yang melarikan diri ke padang gurun itu, kita melihat bahwa Yusuf dan Maria pada malam itu juga berangkat ke Mesir, 2 tahun tinggal di sana sampai Herodes yang ingin membunuhnya itu meninggal. Lalu kita melihat dalam sejarah perjalanan gereja bahwa gereja itu sering digambarkan sebagai ibu. Setelah masa Perjanjian Baru, di mana gereja mula-mula baru berdiri, ini diibaratkan gereja sebagai seorang ibu yang ingin melahirkan anak-anaknya, yaitu orang-orang Kristen, petobat-petobat baru, jemaat mula-mula, sama seperti bayi yang baru lahir. Dan iblis berusaha seperti naga yang ingin memakan bayi pada masa kekaisaran Romawi, salah satunya pada zaman Perjanjian Baru, Kaisar Nero yang banyak membantai, membunuh, membinasakan orang-orang Kristen. Dan ini digambarkan sebagai naga yang ingin memakan bayi yang baru lahir dari perempuan. Jadi, ada begitu luas kita bisa mengartikannya. Ibu yang mau melahirkan dan dimakan oleh naga, tapi ada perlindungan Tuhan. Secara khusus anak laki-laki sebagai gembala segala bangsa itu bicara tentang Yesus sebagai juru selamat manusia. Lalu, bahan khotbah kita, terjadi peperangan di sorga, iblis dibuang ke bumi. Ketika iblis sadar dia sampai di bumi, dia mengejar perempuan itu lagi. Ketika perempuan itu dilindungi, dia mengejar keturunannya. Pada ayat 17. Ini berarti bahwa sampai hari ini peperangan rohani masih terjadi bagi setiap orang yang percaya kepada Kristus. Jadi, apa yang bisa kita pelajari dari firman Tuhan hari ini, bahwa kita adalah keturunan perempuan, yaitu gereja adalah ibu kita, dan naga tua, iblis, itu senantiasa ingin memburu dan membinasakan anak-anak Tuhan, yaitu anak-anak gereja pada hari ini, bahkan mungkin dengan cara yang tidak kita sadari. Lalu dalam Minggu Kantate ini menjadi pesan bagi kita, ketika kita rindu selalu bersekutu bernyanyi dengan Tuhan, kita sedang menghubungkan dunia dengan surga. Berarti di mana kita memuji Tuhan, dalam kitab Mazmur dikatakan, Allah bertakhta di atas pujian umat-Nya. Ketika kita bernyanyi memuji Tuhan, Tuhan bertakhta di atas kita, Dia sebagai Raja kita, berarti tidak ada kuasa-kuasa apa pun yang berani mendekat kepada kita, termasuk kuasa si jahat. Dengan kata lain, orang yang selalu rindu bernyanyi, dia mendekatkan dirinya kepada Tuhan dan menjauhkan dirinya dari segala serangan-serangan iblis dan setan-setan dan pengikutnya. Ada yang menarik di ayat 11, bahwa kemenangan yang diungkapkan dalam bentuk nyanyian itu, bahwa ada dua sumber kemenangan orang Kristen melawan kuasa iblis, kuasa setan, kuasa kegelapan. Ayat 11 dalam bahasa Indonesia, "Oleh darah Anak Domba dan oleh kesaksian mereka." Jadi sumber kemenangan kita di ayat 11 dikatakan, "Oleh darah Anak Domba," bicara soal ini adalah bagian Tuhan, pengorbanan Kristus di kayu salib. Tapi tidak cukup hanya oleh pengorbanan Kristus di kayu salib saja supaya kita hidup dalam kemenangan. Yang kedua, oleh kesaksian mereka, katanya. Kesaksian siapa? Kesaksian orang-orang yang percaya kepada Kristus, orang-orang yang mati martir pada zamannya, orang-orang yang mati karena imannya, yang tidak menyayangkan nyawanya bagi Tuhan. Dengan kata lain, oleh darah Anak Domba itu adalah bagian Tuhan. Tapi oleh kesaksian mereka itu artinya bagian kita. Bagian Tuhan sudah mengorbankan hidupnya, bagian kita menyatakannya dalam kesaksian hidup kita. Dengan kata lain, kesaksian hidup itu bicara soal perbuatan. Jadi, sehubungan dengan Minggu Kantate, Minggu Bernyanyi, bahwa kita tidak hanya bernyanyi bahwa Tuhan sudah mati bagi kita, tapi kita juga perlu bernyanyi melalui kesaksian hidup kita setiap hari. Yang menarik di dalam bahasa Karo, bahwa lagu itu punya ada dua arti. Dalam bahasa Karo, lagu yang pertama itu berarti lagu ende-enden. Rende kita arah kitab ende-endenta, nomor 212, itu lagu ende-enden. Atau di Jambur, ketika ada acara pesta perkawinan, e maka rende perkolong-kolong, laguna bagi perik si dua-dua. Ini bicara soal lagu sebagai nyanyian. Tapi ada satu lagi arti lagu dalam bahasa Karo, yaitu lagu langkah, yang artinya perbuatan, perbahanen. Contoh sederhana, adi enggo kam ngawanken, ulanai erlagu langkah si la mehuli. Itu artinya perbuatan. Adi kam barenda erjabu ipasu-pasu i gereja, lagu langkahndu teridah min lagu langkah kalak si erkiniteken. Berarti di sini lagu yang kedua artinya lagu langkah itu perbahanen. Dalam bahasa Karo kita mengerti, memahami, sama seperti ayat 11 bacaan khotbah hari ini, oleh darah Anak Domba dan oleh kesaksian mereka, katanya, bahwa kemenangan kita ada bagian Tuhan yang sudah memberikan kemenangan, bagian kita menyaksikannya di dalam perbuatan. Adi lagu ende-endenta lagu rohani, lagu langkahta pe harus lagu langkah rohani. Ula lagu ende-enden ngenca rohani, tapi perbahanenta lagu langkah duniawi, berarti la sendalanen lagu ende-enden ras lagu langkah. Harus selaras lagu ende-enden ras lagu langkahta. Harus selaras nyanyian rohani dengan perilaku sehari-hari. Nyanyian rohani harus membawa pertumbuhan rohani. Tanpa pertumbuhan rohani, kita hanya sekedar bernyanyi. Kita bukan penyembah, tapi penyanyi. Kenapa? Karena selesai bernyanyi tanpa pertumbuhan rohani, kita kembali ke kebiasaan sehari-hari yang tidak terpuji. Jadi kami meringkas renungan minggu ini dalam sebuah puisi. Selamat Minggu Kantate, Minggu bernyanyi. Bernyanyi bagi Tuhan atas kasih-Nya yang baru setiap hari. Kalau nyanyian rohani sudah memenuhi hati, seharusnya tidak ada lagi ruang untuk membenci. Janganlah lagi bernyanyi mengampuni, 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 tapi masih ada dendam dan luka di hati. Di atas mobil kita memutar lagu rohani, tapi kalau dilaju kendaraan lain, spontan mencaci maki. Coba ingat lagi, dulu sebelum pandemi, di gereja kita bernyanyi, tapi mata toleh kanan, toleh kiri. Mana emas imitasi, mana emas asli? Mana sepatu Cibaduyut, mana made in Italy? Niat ibadah kok berubah jadi pameran aksesori? Ketika beribadah dan bernyanyi, pikiran terbang mikirin bisnis untung atau rugi. Mikir bagaimana caranya korupsi. Yang lebih parah lagi, sambil bernyanyi, mikirin orang lain punya suami atau istri. Kalau sudah begini, ibadah hanya untuk dosa yang ditutup-tutupi. Kalau sudah dengar firman Tuhan hari ini, besok jangan lagi. Di media sosial, kita juga bernyanyi untuk Yang Maha Tinggi, tapi bernyanyilah setulus hati dan untuk memberkati, bukan sekedar mengusir sepi atau cari sensasi. Nyanyian rohani harus membawa pertumbuhan rohani. Tanpa pertumbuhan rohani, sama saja dengan lagu duniawi. Hanya sesaat memberi kesenangan ragawi. Nyanyian rohani haruslah tercermin dalam budi pekerti, dalam tutur kata dan perilaku setiap hari. Selamat Minggu Kantate, Minggu Bernyanyi. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Terpuji gelarNdu Tuhan Dibata, Bapa kami, aloken kami kataNdu, pegegehiNdu kami makeken dalanken kataNdu e, gelah sendalanen ende-enden kami ras lagu langkah kami si tep-tep wari. I bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto man baNdu. Amin. Genduari siakuken kinitekenta, rikutken pengakun kiniteken kalak Kristen i belang-belang doni i bas kerina paksa ninta ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i nur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh paksana sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata, Kata Dibata si jadi palas persembahenta, nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1. Tupung sipepulung persembahenta rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 302 ayat 1 seh dung persembahenta. kita guna persembahen bage pe doa syafaat toto kita. Terpuji gelarNdu, Tuhan Dibata, Bapa kami, kerina si lit i bas kami e pemereNdu, i bas situasi si bagenda pe, banci denga kami mereken persembahen kami si enda kerinana pelin-pelin perkuah ateNdu. Pasu-pasu gerejaNdu gelah tetap ngasup, nehken kataNdu man perpulungenNdu amin pe bas rumah masing-masing lang kurangi keriahen ukur kami. Pasu-pasu perpulungenNdu i bas cibal geluhna masing-masing, Tuhan. Adi lit perpulungenNdu si sakit, mekuah ateNdu Kam si pepalemsa. Adi lit perpulungenNdu si kekurangen, cukupi keperlun geluhna. Adi lit perpulungenNdu si mberat baban geluhna, Tuhan si mpenahangisa. Bage pe adi lit perpulungenNdu si lalar, baba ku rarasenNdu. Si lit i bas gelapen, baba ku terangNdu. Ertoto kami tetap pasu-pasu Kam kerina kami manusia i doni enda i bas kerina bangsa, bage pe pemerintahen kami si sangana menghadapi pinakit global pandemi virus COVID-19. Tek kami belinen keleng ateNdu, belinen kuasaNdu. Pasu-pasu kerina para medis, pasu-pasu kerina dokter, perawat, si erdahin i bas rumah sakit, subuk bagian tata usaha, seh petugas kebersihenna kerinana i bas kerina kinilatihenna. Pasu-pasu Kam kerina si sangana positif virus gelah lampas sehat madan, bereken kegeluhen si mbaru, pulahi i bas kerina kuasa kematen nari. Si enggo itadingken kekelengenna si enggo idilo Dibata pe, Kam si ngapuli kerina keluarga si rate ceda. Alu bage Tuhan, kerina kecibal geluh kami, Kam Tuhan Dibata kami, sampatindu pemerintah kami ngaturken bangsa ras negara enda, sampatindu kami gerejandu guna banci tetap nehken keleng ate i bas kata ras perbahanen man kerina perpulungen. I bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto man bandu. Amin. Sisehken perpadanenta man Tuhan Dibata. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa, dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken geluhku man bandu. Atanken aku tetap ngenanami kiniulinndu. Jenari pakailah aku njagai dingen naksiken ulina bekas tinepandu. Rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 296, ayat 1 ras 2. kita pertoton si iajari Tuhan, ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen Tuhan, berkatlah, saksikenlah kiniulin Tuhan Dibata, dingen pakaikenlah geluhndu guna pekena-kena doni enda, guna pegegehi kam ndalankenca aloken pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, demi dingen pekena-kena doni enda guna kemulian gelar Dibata Bapandu si ni Surga. Dibata tetap ras kam seh ku kedungen zaman. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man baNdu, enggo ka banci dungi kami kebaktin Minggu kami. Pasu-pasuNdu kerina Tuhan, si muat bagin i bas wari MingguNdu si sendah, gelah banci kerina si dahikenna e jadi kemulian man gelarNdu. Bage pe pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu si lit i bas i rumah kerina i bas ngikuti kerna kebaktin Minggu enda, gelah ia pe tetap Tuhan kinitekenna man Tuhan, erpengendes ia man Tuhan, tetap ia lit i bas keadaan sehat-sehat ras mejuah-juah. Enda me toto kami, endesken kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur man baNdu. Amin. Selamat wari Minggu Kantate, wari Minggu muji Tuhan. Cidahken sendalanen lagu langkah ras lagu ende-enden. Selamat wari Minggu. Dengan